Ayolah, dengan panas nih. Peres. Leq bale wah ngantis ke ngene. Aku kena mancing lemaq ngene di beleq. Mele ne santai lemaq aru Sabtu kena lalo mancing. Iya pernah. Dah kena begadang gawe ngene bareh. Ndaraq tepikir. Lamun jari ni jam apin, pikiran jari leq bale. Aduh, si papa jari nek ni, iya. Ya ngajar malam minggu no dengan harus jari dengan deh sawi no. Lo, harus jari nani, Mak. Sampai malam bian ngono. Malam nani. Paling jari bian sampai ngaji, Pak. Ke. Iya, sebelum lebaran topat amaq wah due pesilaan ne LDS. Wah. Ndaraq aran jelo Jumat endah kadang-kadang angin alus. Alhamdulillah. Selese gena jarang aku ndi amaq Pendi. Araq doang aku ndi. Wah doang berisi. Ke kan jarang dengan mete, memang sebagian besar jarang dengan mete gawe ndi. Milen jelo merariq ndi. Sang papah berembeh jaga. Ah, kan ndi. Teparang lengke je lengke jarang kan ndi. Kewe lekan ngantih Rebo, Kemis, Senen. Kadang ngepul jadwal gitu kan. Ni dengan si mete si gawe anakne si merariq ya memang jarang selese ndi. Mete jelo. Baru iya, siap Selasa kok ketawa ni. Ke. Teparan Jumat lengke luwe lampaq. Berisi doang. Wak. Oh. Lengke selese memang. Ailah. Memang anu boya-boyan jelo. Si paling kereng jengakne wah hati. Ailah. Sini jai. Pokok akhir pekan lah bahasane weekend ngono, Sabtu Minggu dengan. Sabtu Minggu. Selese Jumat memang je. Cuma datang mana si sekali ini kita. Keseret. Oh, temen anu dang itu ini. Kemen datang bale araq, silan datang bale, gawe araq doang nanti. Yo. Papahne sepi-sepi wah, papahne rame. Mangkelan ngono. Wah, terbuli menunggu jamak sepira. Wah, dua kali seminggu doang jari ini. Ya, satu, dua, satu, dua. Rasin nonton. Oh. Ya, tidur lagi dulu. Bapak duduk. Bau jadi jiwa. Laun dia ya selo sama. Laun pira? Dia selo. Aduh. Dia baru. Bukan lah musuh. Tak tahu. Lepas jerang jarne. Belum cari ni jak. Ah, nggak tanggung jawab. Bukan tanggung jawab. Sama silong kan. Urusan. Tahu budi kena. Tahu macam mana. Tahu nah selo pun baru tahu mah tahu nah boyok. No baru no. Memang joret no ni bareh. Iya, iya. Ide dulu ini man bau sih teh. Kadang-kadang get saut tuh hidup. Nah, sepantau ada kepikiran ini si jebol gendang tuh berdua, telu nu ketelu nah, sama juga dia ini sepantau. Tukang pantau. Pengadaan belum ada datang pantau belum balik tuh yang sepatak ya. Balik kan dan gendang tak tak. Mau ketupi no gendang kan kebas timbang. Mun bialuq juga nini ndi, ini tepadok tekepung. Masian anu sulem nu ndeq mele muni tepiu. Anu no tipe corong ndeq mele paran masian tesalin ndeq ini selaku tante. Bingung. Ada mah. Sekali. Nyalah. Ya, udah nih. Ini bareng mereka sini satu segila tante. Apa dia kena? Ai. Nama-nama Sopian. Bintang. Bir Bintang nah. Kita menyingkat kasus dia. Anu yang kunjuk lai Jakarta ni. Yo, anu yo. Yo, nanti wah nak. Oh. Ndara si, ye dah kadung ku sekolah ini. Ye tek ngoloq lip peluitku, songkokku. Tangka apa kena lain ni? Pas kulit nah. Perlu sidap. Perlu sidap. Ke bagus bulat tuh, emang pasang sendiri. Dah kan bedok tengah, bae lamun pasang selong, enggak. Nang doang. Nang doang. Ya kincu nang mungkin tanya. Lalu lalah tekerisan, mana dok ke? Kirwana pun. Terus dia beleqannya kontakan dengan ini, pasangan ini. Ibu beleqan dong kaki ya, dia jadi beleqan. Ini dulunya aja nunggu masih beleq-beleq. Beleq-beleq dulu. Itu aja Cina ini. Ite be amaq unit te paran ne nurut mekar sejati no. Kadu lendong sampi no. Masih nyesek terus aku ke lendong sampi nang semuanya. Pajeri, wah muni pajeri ona. Lauk esok elan mekar sejati. Ino pengadangan apa sih ne taline lain no karena bedang ronen di. Apa? Oh, tasi aku ngechat ndi? Ya pokok lelah ku nele ndi kesemel beketan lae-lae. Ya anu si wahne si jari ampun anu ampun. Chat. Anu ya semprot si. Tasi si beleq ino ada ngendi? Bukan ini, nah tapi no. Oh. Ini mula tali ini. Oh iya, kado. Kado-kado tuh nali cemprang. Eh, aku lengi anu arun deh. Ada kok tali. Eh, lah. Tali gendang deh ini lah, kuya. Lengi ruane dah. Ah, udah ada kecil. Biasa jadi tali anu no. Ah, iya, cemprang. Jadi itu sembih petiga kena tali gendang. Barang lereong ada tertolok kan. Harus kayak gati dua. Oh, iya bener. Iya, iya, bener. Dia suruh rekanannya, anu, one, one dengan jiwa ini. Dia tuh bang. Nggak aku begini yang ini. Lu cok gendeng ini aja. Ini cok ngereong ngambil aja. Apa-apa, nyamprak apa, wah. Darah, wah, ini. Cuma aku jadi otak karyawan ya. Otak apa, mantap, terus. Ini badan buat ambil si me belau turut. Buyan ada cantik, cantik deh, anu, no. Aku yang tak. Ada tuh. Mana lapak lo desa ya? Barang-barang berajah ya. Sama, anu, ampun, nak. Lekaq milu lalo ente de. Orang rumah itu ya, cuma mesti lu kancing ke. Milu, ah. Ayo, kasih kena pada lalu, ah, anu, pada lo belajar, itu biasa tentang cara berjajan terekaman dah. Cara ngui. Masa pernah dulu terak? Dia telah ngapain buat lakukan? Nih, dia gila aja buat HP. Eh, lah HP. Lek HP. Wah, milih nangis kira sebuah enak HP aku. Tahun dek parente tetu telang, atri atumbe. Ini teketan kan serius gati. Selapuq no apa ku serius ke? Wah, lu be. Nangis. Iya, tahu ndeq. Nangis doang belakang HP. Saya milik bir kanak. Oh, ni oh maling nu ni. Oh iya. Ni oh maling nu ni. Beli bir ni. Ini ulat pasak ini ya. Pasak ini baku baru. Iya. Tas dulu awar tas telang ini. Ndeq hati dong awar tas. Let yang pojok dong dia. Bersul sudah ngebut sampai lah. Kira ya tas ini apa? Oh iya, kira anu. Oh ngene ngene kita kena nas mana? Suka lain anu. Dia keroyok kan ni ya maling kena. Dengan tuan serius. Aku japak aku ni. Sing lempar-lempar nasi nan ya kok, letam dong nasi nan. Apa? Ini tidak nyokar, ya, lain-lain dah. Oh, aku sih. Ya, apa dia tidak? Oh. Main doang sih dia. Ya maran ya apa kan unen baru ampun bareng. Sebenarnya kelepet lalu boye, usah telang HP ya, kelepet lalu boye. Kok jodoh ni ke? Lagu pira kali telang HP kena itu. Lamun teka pusat ajak mati, wah ni. Lagu enggak nuni kan. Langsung telang HP. Kok aja kan ni ke pusat ni, nelpon pegawai, nelpon bila ni HP mu langsung langsung. Ngalah. Lagu degem saya ke pusat, dia suka tak aing no. Sing sing sepuan HP ni. Aku ni aja cili hukum karma ran. Itu HP dengan ada ijuk sepuan. Lu akal si kelawan. Makanya dengan begawe badiku ni, jarang barang kadu liwat. Oke. Dek nara sama liwat kan ni. Kurang ni perlu kurang aman deh. Ngapa liwat kan ni ada yang anak. Pada kirim dari mereka nya. Oke. Kembali kena ngomong. Minum toiletnya dia. Ah. Kencana dua. Yang nyoba araq julu petene aku ndak araq karaktene ngono ah. Tepete mungkin tenelpon bete je mau itu bagus mungkin sekat. Ne besuara. Berem tuang tengena. Subul jamak sekali kali. Ini awe awe kan ni. Oh iya, salah ngawek deh. Ini garis tuh jadi. Ane sampai kampung gitu. Oh, gam. Itu darat ini kampung mah ini kan. Tak. Tak. Yo ini. Tengok. Ya, asli nih. Iya. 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 Duit ya. Lepas ya. Anu penilin lah ya. Ini roti bulan. Apa? Ini baru ini. Pas paku, do ndeq nie, ne leq atas do ne. Paku ne anu. Terus kan ditaring telu, munduran dia. Lain dengan ini bentuk ini. Ini bener pegat ini. Ini pegat ini gitu. Ya, kena nanya murah kan tuh. Terus lu untung di balung. Suprawan namanya. Iya kena ini. Supra. Supra nih. Suprawan. Siro jadi ini nama jemput nih. Allah. Siro dia. Allah. Belum tahu. Mau ada lewat. Molah gati. Oh, nak kena ada. Oh. Terus ni, terus sekali. Nih, banyak. Mbah jaga betul. Mbah jaga pada lain kan jam kuyen ni, Lian. Berkelana nih. Anu, sarung latak tu anu, anu.